Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo munidene yankho sonda koma poyamba na mitu yake. Spikala wa nyumba ya malamulo akhazikitsa komiti yoti ifulumizitse kukhazikitsa fakitale yopanga fetereza. Boma latirika patsogolo amayi ndi ana pobweretsa amene akuvutika ku South Africa. Wanthambi yofufuza ku polisi wafotokozera bwalo mmene oganiziridwa anaphera Dr. Victoria Bobe. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tikhalere modzi. Spikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman alamula kuti komiti yapadera ifulumizitse ntchito yopereka chilolezo ku kampani yokonza fetereza imene mwini wake ndi Napoleon Dzombe. Suleiman alamula komiti iyi kuti ipereke ndondomeko zake pasanathe sabata imodzi. Zambiri mulipoti ili. Zokambira nazi zinayamba mnyumba ya malamulo pamene phungu wa dera la Lilongwe Likuni Kevin Phande anapempha nyumbayi kuti ilowererepo pa nkhani yokhudza kupereka chilolezo ku kampani yopanga fetereza ya Napoleon Dzombe. Izi zikudza pamene kampaniyi ikudikirabe kulandira chilolezo kuchokera ku bungwe loyang'anira za chilengedwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA. Kunoko ku Malawi timadalira ulimi andi ulimi sitinga kameza ulimi wapanga fertilizer. Komanso fertilizer oti afika kuno Malawi timadalira tipeze ndalama za kunja. Pamene ku Malawi kuno sitipanga zinthu tizigulisa kunja tipeze ndalama ija. So tifuna ti fertilizer zipangidwa kuno Malawi akhala ochipa anthu alembedwa ntchito. Anthu akalembedwa ntchito ndeta zidulula misonko zipita so kuboma komweko Yesu akamanga profit zizipita so kuboma konko. Aphungu ambali zonse ziwiri mnyumbayi anayankhulapo pa nkhani pomwe amati kuyamba kwa ntchito yopanga feterezayi kudzathandiza dziko la Malawi pa chuma. Nduna ya zaulimi Rosa Mbilizi anati bodi ya MEPA ikuunikira kale nkhaniyi. Ndili wokondwa kunena kuti investor amene panopa ifeyo ngati ma technical experts ku Malawi Environment Protection Agency ngakhalenso ku Ministry of Agriculture ndi ku Smallholder Fertilizer takumana tayiona ripoti yawo imene apereka pa 26 June tayiona kuti akwaniritsa. Ndiye tikudikira kuti bodi ikumana mwezi omwe uno ande ndikukhulupirira kuti project yo ipanga pasi. Speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman analamula kuti makomiti ona za ulimi, chilengedwe ndi malonda aonekire nkhani pasanathe sabata imodzi. Mbuyomu mwini kampani Napoleon Dzombe anati fakitaleyi idzakhala ndi kuthekera kukonza fetereza wa NPK masiku osaposa 150. Boma la amayi oyembekezera ndi ana ndi amene akhale oyambirira kuwathandiza mdziko la South Africa kuti abwere mdziko muno. Izi ayankhula lachitatu pamene kampani ya Old Mutual imakapereka ndalama zokwana 140 million kwacha zothandizira ntchito yobweretsa anthu amene akuwathamangitsa mdziko la South Africa. Wezikausi ali ndi ripoti ili. Kampani ya Old Mutual yati thandizolo lithandizire kwambiri amayi oyembekezera, ana komanso iwo amene ali ovutikitsitsa mu dziko la South Africa. Malingana ndi Amanda, thandizolo laperekedwa kudzera ku Old Mutual Blantyre Foundation Trust ndipo lithandiza kwambiri Amalawi amene akuchokera ku dziko la South Africa. Tikangana mbuyo pakuchitika zinthu zambiri mdziko muno zimene Old Mutual yatengapo gawo. Panopa titaona amene zinthu zilili tatengapo gawo ili koma sungani kuti basi ndetathira pompa taona kuti zinthu ndi tikufunika kuti tichitepo gawo tikozotengapo so gawo lina kozo khamina osakhala ndalama zokha masumina simagawo ina amene tikozo kuchitapo madera osiyanasiyana. Polandira thandizolo, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ati ndokondwa chifukwa cha thandizolo chifukwa Amalawi ambiri akuyenera kubwera kuchoka ku dziko la South Africa. Iwo ati pafupifupi Amalawi 30,000 ndi amene abwera kale chiyambireni kuchoka dziko la South Africa. Abwere dziko lino ndipo ife ndothokoza kwambiri. Pali ntchito zambiri zimene ndamene tikugwiritsa. Tikuchita haya mabasi, tikuwadyesa munjira, tikuwapasa even transport yoti akafika kuno akafikire makwawo. Andizo sezi zifunika ndithu ndalama. Ntchito yobweretsa Malawi kuchoka ku dziko la South Africa kufika mdziko muno akuyigwira mothandizana ndi bungwe la Dodma, maofesi akazembe a dziko la South Africa, Zimbabwe komanso Mozambiki. Mlandu okhuza kuphedwa kwa dotolo Victoria Bobe unapitirira pamene wa polisi wazofufuza Christopher Pangeti wafotokozera bwalo la milandu mmene anthu adapalamulira mlanduwo komanso mmene adawagwirira. Apangeti afotokoza kuti oganiziridwawa
amene ali pa asanu ndi awiri adapalamuladi mlandu. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Apangeti adayamba ndi kufotokozera bwaloli kuti iwowa adafika ku nyumba kwa Bobe mawa lake wa tsiku limene achiwembuwa adafika kumaloku. Iwo adapeza kuti anthuwa adalowera pa khoma la mpanda limene adachita kugumula kufika mkatimo. Apangeti adawonjezeranso kuti atafika ku chipinda kumene malemuwa adawombera adapeza zosalira zachipolopolo komanso zina zachigaza zimene zidawathandizira kudziwa anthu amene amaganizira kuti adachita izi. Iwo ati adadziwa kuti amene adachita izi adali akadaulo pa nkhani zomaba pokumba khoma ndi mfuti komanso mwachiwawa. Kenako iwo adamanga mmodzi wa anthu amene adawaganizira Abdul Rafik Hassani amene adathandizira kuti amangenso anthu ena okwana asanu ndi mmodzi. Iwo adafotokozera bwaloli kuti anthu onsewa adavomereza kuti adachitadi chiwembuchi. Mmodzi wa anthuwa amene ndoyamba kuyankha mlanduwu Charles Chikafa ati adafotokozera Apangeti kuti adapita kumaloku kukaba atagwirizana ndi mulonda amene adawafotokozera kuti Bobe amasunga ndalama za madolazi. Iwo ati kenako adatengera anthu oganizirawa ku nyumba kwa Bobe ndipo adafotokoza amene adachitira za chiwembuchi. Kanema amene adamjambula pa tsikulo amperekanso ku bwalo la milandu ndipo lachitatu adamuonesa ngati mboni pamene bwaloli lidaonera amene anthuwa adafotokozera pa tsikulo. Pakadali pano amene akumva mlanduwu Ruth Chinangwa wayamba imisakayi kumva nkhani kufikira lachinayi masana popereka mwayi kumbali ya boma kuti lilembe zimene zimafotokozedwa mkanemamu popeza akuyenda kumugwiritsa ntchito ngati mboni. Mlandu ukabwereranso lachinayi masana Apangeti akuyembekezeka kufunsidwa mafunso ndi mbali imene ikuyankha mlanduwu komanso mbali ya boma. Iyi ndi mboni yachitatu mwa mboni zokwana zisanu ndi zinayi zimene mbali ya boma yanena kuti zikhale zoperekera umboni wake pa nkhaniyi. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lapempha kuti pakhale kuchita zinthu poyera komanso chilungamo pamene boma likufuna kugwiritsa ntchito ndalama zimene linakonzera mwambo wa chikondwerero kuti dziko lino lakwanitsa zaka 62 likudzilamulira lokha. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa apereka pempholi mu ndemanga yawo pa zimene unduna wa zachuma wanena lachiwiri kuti ndalama zimene linakonzera mwambo azigwiritsa ntchito zina zofunikira. Daniel Zimba afotokoza zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi unduna wa zachuma zina mwa ndalama zimene anakonzera mwambo wa chisangalalo chokumbukira ufulu wa dziko lino wodzilamulira, boma ligulira chimanga, mankhwala muzipatala komanso lithandizira ntchito yobweretsa kumudzi Amalawi amene akhudzidwa ndi zamtopola mdziko la South Africa. Kalata imene undunawo watulutsa yati ganizo logula chimanga likutsatira ulosi wa nthambi ya zanyengo onena kuti pali chiopsezo chachikulu chakuti maboma ena mdziko muno atha kukumana ndi ng'amba chifukwa cha mpweya wotentha omwe ukupitirira kuchuluka pa nyanja ya mchere ya Equatorial Pacific. Kalatayo yati ganizo logwiritsa ntchito ndalamazi likutsatira zimene mtsogoleri wa dziko lino walamula, koma undunawo sunafotokoze kuti ndi ndalama zingati zimene boma linayika padera kuti zigwiritsidwe ntchito pamwambo wa chaka chino wosangalalira ufulu wa dziko lino wodzilamulira. Tinayesera kuti timve zambiri za ganizo logwiritsa ntchito ndalamazi, koma akuluakulu mu undunawo sanapezeke palamya zawo za m'manja kangapo konse. Poyankhulapo Akayatsa ayamikira boma kamba ka ganizo logwiritsa ntchito ndalamazo, koma achenjeza kuti ngati boma silikhala poyera likamagwiritsa ntchito ndalamazo zitha kubweretsa nkhawa pakati pa Malawi. Ganizo labwino komabe pakuenda kuti pakhale kuchita zinthu poyera, boma lifotokoze, unduna umene ufotokoze kuti kodi ndi ndalama zingati zimene anayika ku chikondwerero cha 6 Julayi, chifukwa opanda kudziwa kuti ndi ndalama zochuluka bwanji kukhalanso kuvuta kuti tichita assess bwinobwino kuti kodi location imene ikhala ndi impact yotani. Lolemba pa July 6 chaka chino Amalawi anasangalalira ufulu wawo wodzilamulira wopanda kusonkhana malo amodzi monga mmene zakhala zikuchitikira mzaka za m'mbuyomu kutsatira zimene mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika analamula pofuna kupewa kuononga ndalama za boma pamene dziko lino likukumana ndi mavuto azachuma. Pakadali pano malipoti akuonetsa kuti Amalawi 30,000 ndiwo afika mdziko muno pothawa za mtopola mdziko la South Africa, ndipo boma la Malawi lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 7 billion kwacha kuti anthuwa afike kumudzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC lati anthu akhungu la chalubino akukumana ndi mavuto monga kusalidwa ndipo ambiri amadzamva kuti anthu samawatenga ngati anthu anzawo. Izi zikutsatira ripoti latsopano la bungwe la MHRC lomwe
latulutsa lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe lomwe limafufuza za mavuto amoyo komanso zachuma omwe anthu achialubino amakumana nawo mdziko muno ndi cholinga chokhazikitsa ntchito zomwe zingathetse mavutowa. Zambiri mu ripoti la Mercy Matonga. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza kupereka zotsatira za ripoti ili, akavala anati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino lipitirire kulandira maphunziro pa nkhani ya anthu akhungu la chialubino kamba kuti anthu ambiri ali ndi zikhulupiriro ndi anthuwa. Study imeneyi ikuonesa ndithu kuti anzathu achialubino kuno ku Malawi akupitiriza kusalidwa mosiyanasiyana. Anthu ambiri sakufuna kuwalemba ntchito chifukwa cha maganizidwe osiyanasiyana, akati apange nawo mwina zinthu zina zimene ena akupanga amapezeka kuti akusalidwa. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la anthu omwe ali ndi khungu la chialubino a Association of People with Albinism Young Muhamba anati nthawi yakwana tsopano yoti anthu aleke kungokamba nkhamba kamwa koma kugwirana manja popititsa patsogolo umoyo wa anthu achialubino. Zinthu zimene zili mu ripoti imeneyi zisangokhala chiyole kuti anthu aziwerenga ngati mabuku koma ndi zinthu zofunikira kunena kuti pa ground zipangidwe implement. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Standing Voice lomwe ndi bungwe lomwe lathandizira kuti ripoti lituluke Atuntufye Juma anati zotsatira za ripoti lithandizira ntchito yawo yomwe akhale akukhazikitsa yothandizira anthu omwe ali ndi khungu la chialubino. Ripoti lilakhazikitsidwa ngati imodzi mwa ntchito za Titukulane yomwe ndi ntchito imene ikukhazikitsidwa ndi bungwe la EU pansi pa bungwe la Standing Voice ndipo cholinga chake ndi kufuna kuthandizira kupititsa patsogolo mioyo ya anthu amene ali ndi khungu la chialubino pa nkhani za chuma. Boma lati ana ochuluka mdziko muno akupitirira kukhala onyenchera pomwe kafukufuku akwanitsabe kuti ana 39 mwa 100 aliwonse akumakhala onyenchera. Izi kuperekanso chiopsezo chachikulu pomwe dziko lino litha kukumana ndi nyengo ya El Nino. Mkulu woona zakadyedwe kabwino ku nduna wa zaumoyo Madison Fusiko anayankhula izi lachitatu pomwe bungwe la Save the Children lidakhazikitsa ntchito yotchedwa EcoHip 26. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Fusiko ati dziko lino lili ndi ntchito yayikulu yothana ndi mavutowa kotero ati nkofunika kuti anthu atengepo gawo. Iwo anati makamaka pomwe dziko lino lili pa chiopsezo chokuti likumana ndi vuto la nyengo ya El Nino yomwe ati itha kupitiriza kuyika chiopsezo ku vuto la ana onyenchera kuti ipitirire. Kafukufuku wasonyeza kuti mwa ana amene ali nzaka zosachepera 5 mwa ana 10 pafupifupi ana anayi amakhala ndi anthu oti akukula mokwinimbira. Kukula kwawo nkosiyana ndi zaka zawo. Mumapeza kuti mwana wang'ono mwina ali ndi zaka 5 koma akuoneka ngati mwina wa zaka 3. Ndiye vuto limenelo ndi vuto lalikulu kwambiri. Ndipo mkulu wa Save the Children achakufa munthali ati anthu ambiri sakumadya zakudya zoyenerera ni mpaka vutoli likukani kupitirira. Ndipo ati ntchito yomwe akukhazikitsayi ithandiza kuchepetsako mavutowa ku maboma achikwawa ndi Neno komwe ati ndi maboma omwe amakumana ndi vuto la kusintha kwa nyengo. Kukakhala kuti kwabwera ngozi yogwa mwadzidzidzi mumadziwa kuti anthu ambiri amakhala kuti aluza zokolola zawo and nthawi zambiri ana amakhala kuti akuvutika kwambiri pa nkhani ya madyedwe. So project iyi ikuonesesa kuti maboma amene akukhuzika kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi lamene athandizidwe ndi makamaka pa nkhani yochepesa kuti ana asakhale kuti ndonyenchera koma ana azikula athanzi. Ntchitoyi ndi ya ndalama zokwana $1.2 million. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonereze. The world stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026.
tiriza nkhanizi aphungu ena mboma la mzimba ati ndiozipereka kuthandiza khonsolo ya bomali pomwe yayamba ntchito yokonza misewu ya mbomali. Aphungu ayankhula izi pomwe khonsolo yagula galimoto yovalera misewu ya ndalama zokwana 600 million kwacha. Beth Charles walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Wofalitsa nkhani za unduna wa zamalimidwe Salome Gangire ati kuchuluka kwa mpunga omwe ukololedwe chaka chino ndikamba kamwa zina nyengo yabwino. Agangire anati chomwe aonanso nchoti mpungawu walimidwa m'malo ena omwe sumalimidwa nkale lonse. Kenaka iwo ati undunawu ngozipereka kutukula ulimi wa nthirira komanso kulimbikitsa kudzala mbewu yopirira ku nyengo monga ng'amba. Dziko la Malawi lili ndi malo opitirira 600,000 hectares amene pangathe kulimidwa mpunga koma likungogwiritsa ntchito malo okwana 75,000 hectares pakadali pano. Poyankhulapo Atamani Nkhonumvula omwe ndi katswiri pa nkhani za ulimi ati dziko la Malawi lisakondwere msanga pa zakuchulukaku ponena kuti chomwe chikufunika kulimbikitsidwa ndi kukolola mbewu zochuluka pa malo ochepa. Kuthekera kwakutulutsa mpunga kapena kuti malo amene tingatulutsa mpunga ndochulukadi Malawi muno. Koma chimene mwina chimavuta kwambiri nchakuti preference ya alimi amafuna atamalima chimanga chambiri usena ndi mpunga. Chifukwa chakuti mpunga umene ukulimidwa ku mtunda sumatulutsa harvest kana kholola lochuluka usena ndi mmene chimanga chimachitira. Malo mene muli madambo mwina moti mpunga songa chimanga singathe kuchita bwino. Anthu ambiri amalima mpunga m'madera ngati amenewo koma akakhala ku mtunda ambiri amaona kuti alime chimanga kusena ndi kumwina kulima mpunga. Izi ndi zitaonetsa kuti malo amene tingathe kutulutsa mpunga ochuluka alipo koma ifo kuti mwauti anthu mwina chidwi choti angalime mpungawo chimakhala chochepa usena ndi akulima chimanga. Mchaka cha 2024 unduna wa zamalimidwe unakhazikitsa ndondomeko zotchedwa National Rice Development Strategy 2 zomwe cholinga chake ndi kufuna kukuza kuchuluka kwa mpunga umene umakololedwa pa chaka kuchoka pa 150,000 metric tons kufika pa 330,000 metric tons pofika mchaka cha 2030. Unduna za ulimi wati chaka chino dziko lino likolola mpunga ochuluka matani osachepera 194,283. Izo tanthauza kuti mpungawo ndi ochuluka matani 32 pa 100 aliwonse poyerekeza ndi omwe unakololedwa chaka chatha. Deborah Madea walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Tipepeseka mpaka kulephera kupasirani ripoti limenelo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane naye nsomero yake spikala ku nyumba ya malamulo wakhazikitsa komiti yoti ifulumizitse kukhazikitsa fakitale yopanga fetereza. Boma latilika patsogolo amayi ndi ana pobweretsa amene akuvutika ku South Africa. Wanthambi yofufuza ku polisi wafotokozera bwalo mmene oganiziridwa anaphera Dr. Victoria Bobe. Mnali ndine Yankho Seunda.